Malawi Today. Bungwe la Maloya la Malawi Law Society MLS laikira kumbuyo ganizo la Bungwe la Malawi Human Rights Commission MHRC kuti President Lazarus Chakwera abwenzera muno lomwe aphungu alivomereza posachedwa apa lokhudza chisankho cha President aphungu ndi makhansala kuti akakonze magawo ena okhudza anthu omwe ali pa chiopsezo chosaponya voti. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungweli Calvin Ngwata wati pokhala nkhani ndi yokhudza ufulu mbali zokhudzidwa zikambirane msanga tsiku lovota lisanafike. Franklin Mtambalika walemba ripoti ili. Polankhula pamwambo opereka certificate yu wachiwiri kwa mkulu ona za maphunziro aku University Dr. Valentino Zimpita anati mboma mukufunika anthu omwe amaganiza mwa mtundu wina kuti zinthu zisinthe. Apa iwo anati omwe alandira certificate wa atsogolere ganizo lipogwiritsa ntchito zomwe aphunzira. Cholinga cha skulu ino Malawi School of Government ukuthandiza kupititsa patsogolo kagwiridwe ka ntchito mboma komanso ndi private sector. Chiyembekezo chathu chakuti akathandiza kuti mmene boma ligwira ntchito zake likagwire bwino, makampani mene akugwira ntchito zake akagwire bwino, tikatende kuti khauti tachita chofunikira. Ndipo mkulu wa sukulu iyi Professor Asia Lorraine Chiweza wati akukhazikitsa maphunziro atsopano kuti athandizire magawo omwe akusowekera kuboma komanso ku nthambi zoyima pa zokha. Programs amenewa tifuna kunena kuti ntchito zathu zikhale zogwirizana mwamphamvu ndi masomphenya a dziko lino. Masomphenya a dziko lino akufuna kunena kuti anthu ogwira ntchito azigwira ntchito mwaluso ndi mwa ukadaulo. Tikuchita introduce tima program, ma certificate komanso ma diploma amene amatengedwa munthu uli ndi degree kale. Uni mwambo wachitatu omwe sukulu yachititsa chikhazikitsireni ndipo ophunzira oposa 550 ndio mwalandira certificate zawo. Tikadali pa nkhani za chisankho mabungwe omwe saboma omwe ali mgulu la mabungwe 40 ya mdziko lino amene akuvomereza kudzaonerera chisankho cha pa 16 September mwezi wa mawa ali ndokonzeka kudzagwira ntchito yawo mosakondera ndi kuonetsetsa kuti chisankhochi chachitika mokomera magulu onse. Mkulu wa bungwe la zipani za ndale la CMD ya Boniface Chibwana wauza Zodiac kuti iwo pano akuphunzitsa oyang'anira zisankho azipani zonse mdziko lino pa ntchitoyi. Tili ndi ripoti la Blessings Kang'ombe. Bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission MEC lavomera mabungwe 40 a mdziko lino komanso 19 akunja kuti adzaonere chisankho cha pa 16 September, ntchito yomwe achita motsatira gawo 103 la malamulo loyendetsa chisankho cha president, aphungu ndi makhansala. Mkulu wa bungwe la zipani za ndale la CMD a Boniface Chibwana wati maphunziro a anthu oyang'anira chisankho ali mkati pano. Zipani za ndale ndikofunika kwambiri makamaka kuonerera chisankho ngati mamonitala, chifukwa tikudziwa kuti pali kusiyana pakati pa mamonitala komanso ongoonelera chabe. Chifukwa kuti mamonitala amathanditu kufunsapo mafunso, amathanditu kunena kuti izo sizikuyenda bwino tatiyeni tikonze pamenepa. Ndi okhawo amene angadziwe zimenezi, amene anganenepo ndithu nena kuti chisankho chayenda bwino kapena sichinaende bwino. Pakadali pano mkulu wa bungwe lomenyera ufulu la CHRR Amaiko Kayatsa wati iwo akudikira tsiku la chisankholi kuti atumize nthumwi zawo. Takhala okonzeka ndithu kwa nthawi itali, takhala tikuphunzitsa maobserver athu kuti akaita observe madera amene tapatsidwa kuti tikakhale ndi chisankho chovomerezeka malamulo mwathu komanso chisankho chovomerezeka pa dziko lonse lapansi. Ndiye ngati bungwe tikukonzeka kwambiri. British High Commission, African Union Commission, European Union, Zisankho Watch, Malawi Law Society, ICT Association of Malawi komanso Oxfam in Malawi ndiye ena mwa mabungwe akunja ndi dziko lino omwe bungwe la MEC lavomereza kudzaonera chisankhochi. Malo mwa Zodiac kumchinji ndine Blessings Kang'ombe.
Pakadali pano bungwe loona za chisankho la MEC lero kudzera pa bwalo la ndege la Kamuzu lalandira mabuku okwana 6,700 ovomereza kugwira ntchito za chisankho okaponyera voti malo omwe akhala akugwira ntchito pa nthawi ya chisankho. Pamene amalankhula pamwambo olandira zipangizozi, mmodzi mwa makomishona a bungwe la MEC alimbikani kamlongera ngakhale anatsindika zakufunika kwa zipangizozi, anadandaula ndi kulephera kwa anthu omwe zazipani komanso ena ogwira ntchito za chisankho apadera kudzaonera mwambowo. Tindi ripoti lomwe alemba ndi Chisomo Chingwalo. Komishona wa bungwe la MEC alimbikani kamlongera wati mabuku okhala ndi mafomu othandizira ogwira ntchito za chisankho a bungwe la MEC achitetezo ndinso nthumwi za opikisana pa chisankho kuponyera voti malo omwe akhala akugwira ntchito pa nthawi ya chisankho ndofunikira pa ndondomeko yoonetsetsa kuti palibe yemwe akutsala mbuyo pa nthawi ya chisankho. Katundu amene talandira lero ndi mabuku okwana 6,700. Mbuku lililonse muli maseti 50. Tikati seti ndiye kuti pali original komanso duplicate. Kufuna kuti munthu tikampatsa ifeso wa Malawi Electoral Commission tisunge kope yonena kuti titha kudziwa kunena kuti wina aliyense amene akupita kukavota malo ena ndi ndani ndipo ali pati. Komabe akamlongera anadandaula ndi kusapezeka kwa nthumwi za zipani ndinso ogwira ntchito za chisankho apadera omwe ati adawalembera kuti adzakhale nawo pa mwambowu, zomwe mneneri wa bungwe la akatswiri pandale Amavuto Bamusi ati sizidayende bwino. Kusapezeka kwa magulu amenewa ndi chinthu chokhumudwitsa kwambiri. Kachitidwe ka zisankho makamaka mu ndondomeko ya demokrasi kamayenera kuti kachitike moonekera komanso mokuti magulu onse okhudzidwa akhale ndi chitsimikizo kuti ayikapo maso atsimikizira za katundu amene wafikayi kuti ndi okwanira mungati, wafika bwanji, komanso nanga akukasungidwa pati. Kawiri amayenera kuti magulu onse oyimirira zipani komanso oyimirira magulu ongoyima paokha asayinire ndithu atsimikizire. Posachedwapa nyumba ya malamulo inavomereza biro yovomereza ogwira ntchito ku MEC achitetezo komanso oyimira opikisana pa chisankho kuponya voti malo omwe awatumiza kugwira ntchito za chisankho. Malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Chisomo Chingwalu. Ndipo bungwe la African Union Commission lapempha Malawi kuti alimbikitse bata ndi mtendere pamene chisankho cha pa 16 September chikuyandikira. Mkulu wa nthambi yona zolimbikitsa bata ndi mtendere ku AU Akok Madut wanena izi ku Lilongwe pokhazikitsa ntchito ya mabungwe a AU ndi komesa yona momwe chisankho chidzayendere mdziko lino. Dickson Chivwati Gondwe walemba ripoti ili. Sukulu ya SOS Vocational Training Center yati project ya Young Women Technical Skills Empowerment. Sukulu ya SOS Vocational Training Center mu mzinda wa Lilongwe yalonjeza kuti ipitiriza kuphunzitsa atsikana ochepekedwa luso losiyanasiyana ngati njira imodzi yolimbikitsira chitukuko ndi chuma pakati pa anthu osowa. Mkulu woyang'anira sukulu ya Margaret Mphiyo wati kukonzekera mu ntchito ya Young Women and Technical Skills Empowerment Project amayi 78 amaliza maphunziro azosoka, ulimi wa zipatso komanso masamba komanso zomanga mutu ndi zophika. Sarah Tembo watipatsira ripoti ili. Sukulu ya SOS Vocational Training Center yati project ya Young Women Technical Skills Empowerment ndi njira yofunika pothana ndi vuto la ulova pakati pa atsikana. Mkulu woyendetsa ntchito za sukuluyi Margaret Mphiyo walangiza omwe amaliza maphunzirowa kuti agwiritse ntchito moyenera luso lomwe apeza kuti asinthe miyoyo yawo komanso madera awo. Kukwera kwa zinthu pansika ndi kumativuta timapezeka kuti zomwe tinakonza kuti tikule sitikukwaniritsa chifukwa choti zinthu zinakwerakwera. Zimapezeka kuti momwe tithandize moyenerera tikumangothandiza mochepeka moti nsikana zitha kumuvuta kuti akayambe business opanda thandizo linanso lobwera pamwamba. Ndipo mmodzi mwa omwe amaliza maphunzirowo Regina Batala wati maphunzirowa apereka luso lomwe lingawalimbikitse kudzidalira pachuma. Ndikhala munthu odzidalira pandekha osadzang'anira pasi komanso sindikakhala munthu oti kazimuna azike ndizondotsa kuti pala zimunena amati akamapanga zinthu amafuna chilichonse zingowavera.
koma ineyo amayi 78 amaliza maphunziro awo m'magawo osiyanasiyana kuphatikiza zosokasoka, ulimi wa zipatso ndi masamba, kukonza tsitsi ndi zophikaphika. Ndipo SOS yapereka thandizo la zida zogwirira ntchito za 36 million kwacha kwa ophunzira 46 kuti ziwathandize kukhazikitsa ntchito za malonda. Malo mwa Zodiac Lilongwe, ndine Sarah Tembo. Mukonera nkhani pano pa Zodiac tikadali ndi zina zambiri posachedwa pakhani pomwe. Chiwiri kwa Chancellor wa University of Malawi Nima Professor Samson Sajidu walangiza ophunzira omwe amaliza maphunziro awo kuti apewe katangale ndi ziphuphu akapita kugwira ntchito. Polankhula pamwambo opereka ma certificate, ma diploma ndi ma degree kuzomba, Professor Sajidu omwe amayimira Chancellor wa University yemwe ndi mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anatsindika kuti sukuluyi sisula anthu akatangale ziphuphu ndi atambwali koma imaphunzitsa anthu kuti akhale odalirika kudziko. Rafael Mlozowa walemba ripoti ili. Ophunzira pafupifupi 1350 ndomwe alandira ma certificate, ma diploma komanso ma degree adamaliza maphunziro awo. Vice Chancellor wa University of Malawi Professor Samson Sajidu ndemwe anatsogolera mwambowu m'malo mwa Chancellor wa University President Lazarus Chakwera. Sajidu anati ndokondwa ndi izi koma anakumbutsa ophunzirawa kuti sukuluyi sisula anthu pa nkhani zochita katangale ndi zina zosayenera, ndipo iwo akuyembekeza kuti akapita kukagwira ntchito zosiyanasiyana akaonetsetse kuti ali ndi khalidwe akuopa kuchita katangale ndi zinthu zina. Iwo anati mchitidwe wonzonza ena pa ntchito, kusakhulupirika, katangale simbali imodzi ya zinthu zimene sukuluyi imaphunzitsa, koma iwo akufuna kuti ophunzirawa akaonetse khalidwe labwino, akachite ntchito yabwino imene ikathandize dziko lino, osati kunena pakamwa pokha koma kuonetsa pa zichitochito zawo. Mwa ophunzira amene alandira ma certificate iwa, ma diploma komanso ma degree wa oposa 600 ndi asungwana ndipo oposa 700 ndi anyamata. M'malo mwa ZBS kuno kuzomba ndi Rafael Mlozowa. Unduna za mphamvu za magetsi wati munda wa kampani ya Zisankho opereka magetsi okwana 10 megawatts pogwiritsa ntchito dzuwa ndi imodzi mwa njira zofunika kwambiri popereka magetsi mdziko lino. Malinga ndi kampani ya Zisankho, ntchito yomwe ndi ya ndalama zoposa 20 billion kwacha adzayiphatikiza ku laini yaikulu yogawa magetsi ku Chipoka, Benga komanso mbali zina za boma la Salima. Polankhula atayendera mundawu mnduna makamundu nawa Ibrahim Matola yati iyi ndi njira imodzi mwa zambiri zomwe boma likubweretsa pofuna kuti magetsi asamavute mdziko lino. Amatola furukoza plus M strategy zimene zingakope anthu monga tikunoko kusalima ndi malo oti anthu ambiri odzayenda odzaona nyanja amabwera nkuzakhala ndi zimene zakhala zikuchitika kuti magetsi kuzima akhala ndithu kwa tsiku lathunthu kapena mavuto ena ndi ena, koma kubwera kwa kampani imeneyi ya Zisankho ndi kumanga njeni mphamvu zimenezi zowonjezera ziponso zikhalanso ndi battery zikusonyeza kuti tikutenga upangiri wa President Dr. Lazarus Chakwera kuti zokopa alendo ziyende bwino kuno kwathu ku Malawi, monga ngati anthu akuchipoka ndi anthu akusalima ndi dera lonse lozungulira Salima azasimba lokoma kuyambira pa tsiku limene tipange kutsekulira moto umenewu. Ndipo mkulu wa kampani ya Zisankho Engineer Maxon Chirao wati ntchito iyi kuyembekezeka kutha mu December koma gawo loyamba litha kumayambiriro kwa mwezi wa Mawa. So ndime yoyamba tinapaswa kuti ipangike early September, mwezi wa makwerawo kwayambirira tikhe kuti tapanga ndime yoyamba imene pa 3.4 megawatts, kenaka tipanga so 3.4 inayo ndipo pafika December tikha kuti tamaliza ma zonsezo. So pano wati kukozekera kuti tipange 3.4 yoyambirayi tipange tusepera kamati amafika yamwe chama 10 tapanga commission phase yoyambirira ya 3.4 megawatts. Ofesi ya zaulimi mboma la Nkhata Bay ati ndiyokhutira ndi kudzipereka kwa alimi pogwiritsa ntchito njira zamakono zaulimi ndi ulimi othirira kuti azipeze zokolola zochuluka. Mkulu wa ofesi ya zaulimi mbomali a Selina Malaga wanena izi pamwambo okhazikitsa njira zosiyanasiyana za ulimi wamakono oteteza nthaka. Norbert Mzembe ali ndi ripoti.
Tikupatsani ripoti imenelo mu nkhani zathu zotsatira. Kuona za masewero tsopano, First Capital Bank FCB yapereka mphoto ya 1 million kwacha kwa aliyense mwa osewera a Silver Strikers pambuyo pa kupambana kwa timu yawo ndi Nyasa Big Bullets ndi zigoli ziwiri kwa domo mpikisano wa FCB 30 Years Trophy omwe unachitika pa 29 June chaka chino. Polankhula atapereka 19 million kwacha kwa osewera 17 ndi aphunzitsi awiri, mkulu wa zamalonda ku banki Atukikale Chirwa anati amayenera kukwanitsa lonjezoli kamba kuti matimu awiriwa anakometsa chikondwerero cha zaka 30 maka za banki. Achirwa afotokoza. Choyamba ife First Capital Bank timana kuti belief comes first, kapena timakhulupirira makamaka masewera ampira komanso kutukula dziko la Malawi. Ndi ife tinaona chanzeru kuti tikusangalala 30 years, kukhala 30 years muno Malawi tipange organize game between FC Nyasa Big Bullets and Silver Strikers, imene Silver Strikers inawina. Ife tidalonjeza kuti tisapereka 19 million or 1 million kwa player aliyense amene ali kuti miyowina, ndipo lero tapereka ndalama zimenezi zokwana 19 million zimene zinaperekedwa kwa ma players a Silver Strikers 17 amene anabwera ngati squad ya tsiku limenelo, komanso coach ndi team manager amene ala instrumental makamaka pa team imene ikuwina. 30 years sima celebrate chaka chilichonse, komano ife tikati indi tupanga celebrate ma milestones tizikhala osangalala makamaka kuona matimu amene akusewera limodzi. Komanso munga muzi la First Capital Bank tinambopanga sponsor masewera na chitsozera makamaka under 20 pano zaka 15 zapitazi. Ife cholinga chathu nchopititsa masewera ampira kusogolo, ndipo taona kuti under 20 amene ma player ambiri ndi amene ali mu Silver Strikers komanso mu squad ya FC Nyasa Big Bullets ndi zimakhala zonyaditisa tikapanga organize masewera amenewa kuona ana amene akusewera makamaka pa elite level. Ndi tikhaso tikuona kuti mamauso amene tipanga celebrate chani, komanso tikhalipanga nawe mamatch ngati amenewa kumene tikupitako. Mphunzitsi wa Silver Strikers Peter Mgangira anayamikira banki kamba kukwaniritsa lonjezo ponena kuti izi zilimbikitsa osewera ake. Ife tingoyamika mwina banki imene chifukwa cha maganizo awo kuti pamene amapanga celebrate 30 years yawo anaona kuti chikhala chofunikira kuti mpira mwina ukhalenso chimodzi mwa ma events yawo. I think inali event yabwino kwambiri, komanso tithokoze kwambiri chifukwa sina kukhala kuti mwina ndi game chabe yayi, kuti pali chikhoya koma anachiona ndithu chanzeru kuti even ma players alandire kwanga chepe 1 million player wina lese sizophweka ngati mene nyengo zili pano pa ku Malawi kuno kuti mwina munthu akhozongopanga 1 million mwina within 90 minutes. So tiyamike kwambiri, komanso tapemphe kuti chisangokhala mwina chiyambi yayi, koma chisakhale mwina koyamba komanso komaliza, koma chikhale chiyambi kuti mwina mtsogolomu akhozomachipangapanga chifukwa ma games ngati amene ajawo ngati ife kuma clubs amathandiza kuti mwina ma players amene sakhala ndi game time kwambiri komanso ana achichepere ndi amene timapasa chance kuti aonetse skill yawo. Ninkhani mene yonse tafika pa nkhanizi koma tisanasiyane tonenso mitu yake.